ជម្រាបសួរបងប្អូនបងប្អូនអរគ្នាស្វាគមន៍មកកាន់คลิปថ្មីនៅក្នុងវីដេអូនេះផងដែរគឺខ្ញុំបាននឹងលើកយក smartphone មួយគ្រឿងដែលជិតមកពីខាងក្រុមហ៊ុន Xiaomi យកមកធ្វើបទបង្ហាញជូនទៅដល់បងប្អូនហើយចង់ដឹងថាតើទូរស័ព្ទមួយនោះគឺជា model អីគេតោះអញ្ចឹងយើងទៅតាមដានទស្សនាទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងទូរស័ព្ទដែលខ្ញុំនឹងលើកយកមកនិយាយក្នុងថ្ងៃនេះគឺ Xiaomi Mi 11 Ultra ដែលជា smartphone កំពូលរបស់ក្រុមហ៊ុន Xiaomi ផ្ទាល់តែម្ដងអូខេអញ្ចឹងបងប្អូនប្រហែលជាចង់ដឹងថាតើមួយគ្រឿងហ្នឹងវាមានលក្ខណៈពិសេសអ្វីខ្លះបានវាមានឈ្មោះថា Ultra ណា Mi 11 Ultra គឺវាមានចំណុចពិសេសច្រើនហើយតកតងជាមួយនឹងតម្លៃផងវាទៀតសោតក៏វាថ្លៃដែរចង់ដឹងថាតើវាមានលក្ខណៈសម្បត្តិអ្វីខ្លះតើតាមដានទស្សនាវីដេអូជាមួយខ្ញុំបាទទាំងអស់គ្នាជាដំបូងគឺខ្ញុំចង់និយាយតាក់ទងជាមួយនឹងរូបរាងរបស់វា Mi 11 Ultra គឺត្រូវបានស្រោបដោយកញ្ចក់ Corning Gorilla Glass Victus ទាំងមុខហើយនិងទាំងក្រោយបាទហើយសម្រាប់សម្ពត់ជំនាញរបស់វាគឺត្រូវបានផលិតមកពីអាលុយមីញ៉ូមដូច្នេះវារលោងវារឹងមាំកាន់ទៅវាពិតជាស្និទ្ធជាមួយនឹងដៃបានល្អខ្លាំងមែនទែនសម្រាប់ឯទម្ងន់របស់វាវិញគឺវាមានទម្ងន់234ក្រាមបន្ថែមពីលើនឹងតិចទៀត Xiaomi Mi 11 Ultra ក៏វាបានភ្ជាប់មកជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យា IP68 ដែលវាអាចការពារធូលីក៏ដូចជាការពារទឹកដែលវាអាចមុជបានជម្រៅ1ម៉ែត្រកន្លះក្នុងថេរវេលារយៈពេល30នាទីផងដែរដូច្នេះវាពិតជាល្អខ្លាំងមែនទែនហើយសម្រាប់ Mi 11 Ultra នេះហើយនិយាយបានថាវាជា smartphone ទី1របស់ក្រុមហ៊ុន Xiaomi ហើយដែលគាត់បំពាក់នៅឯក្រោះការពារទឹកពេញលេញសម្រាប់ model មុនខ្ញុំអត់ច្បាស់ដែរខ្ញុំអត់ហ៊ាននិយាយបានថាវាមានឯក្រោះការពារទឹកអត់ទេប៉ុន្តែខ្ញុំបាននិយាយបានថាបើសិនជាគ្រាន់តែកពប់ទឹកពីលើឬមួយក៏ត្រូវទឹកភ្លៀងអីទីទួចខ្ញុំជឿជាក់ថាវាអាចអត់អីទេប៉ុន្តែបើសិនជាលក្ខណៈថាយើងជាមួយទឹកថតនៅក្នុងអាងទឹកអីអញ្ចឹងប្រហែលជាអត់អាចទេអញ្ចឹង Xiaomi Mi 11 Ultra ជាមួយនឹង Mi 11 Pro គឺជា smartphone អាចនិយាយបានថាវាជា smartphone ដំបូងហើយដែលបំពាក់អេក្រង់ការពារទឹកពេញលេញបែបហ្នឹងចូលមកដល់ផ្នែកអេក្រង់វិញម្ដងផ្នែកអេក្រង់ Mi 11 Ultra គឺវាមានកម្រិតបង្ហាញរហូតដល់ Quad HD Plus 1440x3200 pixel ដូច្នេះការបង្ហាញរូបភាពរបស់ Mi 11 Ultra គឺវាពិតជាមានភាពដិតច្បាស់ល្អមែនទែនដែលកម្រិតភាពច្បាស់ផងវានឹងមានរហូតដល់511 ppi ផងដែរហើយសម្រាប់ឯទំហំវិញគឺវាមានទំហំ 6.81 អ៊ីង បាទដែលវាកែមទៅកែមតែម្ដងដូច្នេះអេក្រង់មួយនេះគឺវាពិតជាល្អបូកបន្ថែមជាមួយនឹងបច្ចេកវិទ្យា 1 bit color ទៀតគឺ 1000 លាន color Dolby Vision ជាមួយនឹង HDR 10 plus អេក្រង់មួយនេះមិនថាបងប្អូនលេងហ្គេមក៏ដូចជាធ្វើការទស្សនាវីដេអូទេគឺវាបង្ហាញពណ៌បានដិតច្បាស់ល្អខ្លាំងមែនទែនបូកបន្ថែមជាមួយនឹង refresh rate 120Hz ទៀតវាផ្ដល់នៅបទពិសោធន៍ថ្មីមួយសម្រាប់បងប្អូនអ្នកប្រើប្រាស់គឺវាមានលក្ខណៈថា smooth រហ័សជាងអេក្រង់ធម្មតារបស់យើងដែលមាន refresh rate ត្រឹមតែ 90Hz ឬមួយក៏ 60Hz អញ្ចឹងទៅបាទអញ្ចឹងវាពិតជាផ្ដល់បទពិសោធន៍ថ្មីសម្រាប់បងប្អូនយើងអ្នកប្រើប្រាស់ផងដែរចូលមកដល់ផ្នែកកម្លាំងម៉ាស៊ីន Mi 11 Ultra គឺត្រូវបានបំពាក់មកជាមួយនឹង chip Qualcomm Snapdragon 888 5G ដែលវាមានទំហំ5 nanometer ខ្ញុំចង់បញ្ជាក់បងប្អូនថា Snapdragon 888នេះគឺជា chip លក្ខណៈ flagship បាទមានន័យថា chip កំពូលរបស់ក្រុមហ៊ុន Qualcomm ហើយសម្រាប់ពេលវេលាទៅមុខទៀតក្រុមហ៊ុនគាត់អាចនឹងចេញ Snapdragon 898បាទប៉ុន្តែគាត់ថាមិនទាន់មានព័ត៌មានជាក់លាក់ណាមួយថាគេនឹងបង្ហាញឬមួយក៏ដាក់ប្រើប្រាស់នៅក្នុងថ្ងៃណាទេបាទប៉ុន្តែសប្តាហ៍នេះ888គឺជា chip កំពូលរបស់ក្រុមហ៊ុន Qualcomm ហើយបូកបន្ថែមជាមួយនឹងជម្រើស RAM 8GB ជាមួយនឹងអង្គផ្ទុកទិន្នន័យ256ឬក៏ RAM 12GB អង្គផ្ទុកទិន្នន័យ256និង model មួយទៀត 12GB ហើយជាមួយនឹងអង្គផ្ទុកទិន្នន័យ 512GB ហើយវាក៏ support ជាមួយនឹង UFS 3.1 ផងដែរដូច្នេះមិនថារាល់ការងារធំធំឬមួយក៏បងប្អូនយកទៅធ្វើការលេងហ្គេមច្រើន Mi 11 Ultra គឺវាពិតជាដំណើរការបានល្អខ្លាំងមែនទែនមិនមែនត្រឹមតែកំឡុងពេលឥឡូវទេបងប្អូនអាចប្រើប្រាស់វាក្នុងរយៈពេលមួយដែលយូរផងដែរមានន័យថា2ឆ្នាំទៅ3ឆ្នាំទៀតក៏ម៉ាស៊ីន Snapdragon 888នេះ
video tay tầm đá ca ban lò chân chỗ mà đo chấm đất sáng mỗi tiết cứ tiệt tôn chủ mùi nâng camera mi đồng môi ác rác thơ cho môi chủ mùi nâng lên để miên tầm hôm 20 megapixel để miên miên aperture pi chạch sốn nít cứ chỉ lên câu rồi bỏ viên tầm đó để miên miên ôi ai chủ mùi phong này tiệt tôn chủ mùi lên periscope cứ viên miên tầm hôm size sắp phòng 7 megapixel để viên miên aperture 4 chạch mũi để viên ai phơ ca optical xuống ban 5x hay chủ mùi digital xuống ban rồi hô tạo đo 100x chắc mình đây tha bom bồn ai giờ xuống từ đó phải chan này chẳng á đôi đầy đủ thoa để bom bồn mà lọc khởi chẳng chẳng mi đầu môi ultra với mi sờ mặt phía ai xuống mà chai chuyện s mà phải môi ultra đặc biệt hãy cho mà lên ultra wide vĩnh từ bên miền tầm hôm xa sẽ phòng 7 megapixel để bên miền aperture pi chạch pi và đối với lên tàng bay là bao viên cứ sắp sang tay lo lo được nhé hay sầm đạp ca thoa rụng vĩnh tàng phải chai cả tay chạm tắt qua cả đôi chia cả thọt video cứ vì bật chích phơ ca ba lõ khăn mệnh tên hay cho mà nói chẳng đánh video mi đồng môi ultra cứ vì ai thọt cập đất full HD plus ban hộ tờ đo học sập frame và 4K có ban học sập frame được nhỉ hay ở vậy đại căn ta bị xem môi tiện lúc cứ bom môn đã thọt ra hộ tờ đo cập đất 8K phần tay cứ vì support ban trăm tay là bướng xa sập frame ta phần nọ đối xem vì bật chìm nói phong mệnh tên xâm lạc bom môn này có thơ content lại gần đạo video để chỉ có cho chất ở thọt video chọn có thể chất thọt vlog rồi mới có thể chất thọt để tôi chung mừng tên sếp ấy mì đồng môi ultra cứ việc bật chất phương ca bàn lọ hay ca thọt AK tiết sót nhóm chưa chạy tham mì đồng môi ultra cứ việc ai phương ca bàn lọ chuyện S-Play mùi ultra để tôi chung mừng ca thọt AK nè tình ca tốt lùng nắng có đôi chữ ca oi của hoàng đài sắp đáp ai phần này camera kháng mục quýnh cứ việc mình lên tầm hôm mà pay megapixel để việc mình aperture pi chạch pi hay sản phẩm video trên pi camera khá một vĩnh cứ bom on a phơ ban tâm ta cầm đặt full HD plus thế phần tay việc bao gọi bom on thoát ban ra hộ đó là bướn học sập frame để việc copy mà đang muốn muốn là mà bom phải sập được nhé còn phần tay dừng ai thoát ban thằng ta là bướn xa sập frame tại phần nào hãy tiện tôn từ speaker là bom mi đồng môi ultra vĩnh cứ vì chưa có hết stereo speaker đối với vì mình tăng lớn tăng ground tăng đồng hay tập hết speaker phần viên ý cứ trở bán khu công đói cổng hôn Harman Kardon cứ chỉ cổng hôn phần là speaker mũi đà lộ bấy nên lời bị phục lâu tầm ở đâu để chứ này bởi xin chứ bóng hôn thật bán sạp speaker để trên mô bì bẻn mùi ní bóng hôn và có chỉ đăng hai tha cả bởi chính xử lý cứ bị bật chỉ bán lò hay xử lý để trên bì đồng mùi mi đồng mùi ultra tiết sót cứ bị phơ ca bán lò mình tên vì chạy đá cho bạn rồi viên xử lý bác có đôi chia sầm lấy chắc hình trang tờ sầm đặt cái chuyện để nhóm đặt to cứ nhóm khơi tham mi đồng môi ultra cứ vi sẽ ban lưu chiến chỉ nón một mồn hay sầm đặt ai cầm nắng thmo bánh cứ mi đồng môi ultra vi mi đồng hôn thmo pram pon mi liền pè máu hay vi support cho môi nâng bạch chai bạch chia phát chai học sơ phẩm bao bát để ai xả pi sôn tạo đong mở rối chầm này pe về lý tâm tái xa sơ phẩm môi nhiệt tí tại phần nọ đối với vi bạch chia nói phong là o mệnh tên sầm đạp pram pon mi liền pè máu nhưng các tháp vẫn đang vi cấp con hai sầm đạp smartphone mở đang mới nỉ hay ca xa bạch chô pi sôn tạo đong mở rối có vi miên là bướn đưa này đối với bóng bôn ai cho thằng mũi tất đưa môi còn nhắm bay yên tất bạn xả chào tất thằng mồm ta hái thmo pin pin mòn nè này ở trong máy phơi ca trăm du đôi giờ Samsung luôn mới có Apple thì đại dương tới ca chậm lại pe mầm ống chiên tới chất pin mòn tổng đoàn tới xạ vi bàn pin hay mi đồng môi ultra có viên miên bạch trai vị chia xạ mò đã prak sai đá cứ support tới năng ở lực bướng xạ học sập và bảo vệ được nè mấy tha mầm ôn ai xạ pi số tới đông rồi khi nông thế đẹp với liền môi để lươn mà được nè bà hay mi đồng môi ultra nông tiết sau có vi support ở nơi reverse wireless charge này mình thay dương ai chờ tê tham bộ mó tất cả ông có xe mới tiệt để viên mình cầm lãng đọc vàng ok bóng bóng chân tẹo tông cho môi đang ở mi đồng môi ultra cứ nhóm mình tại phần năng tế để xa tại nhóm ổn chân thơ video và anh trai tế để xa tại mình channel môi chuyển muốn cứ gọt bàn phơ ca review tới lơ smartphone mà đang đi rùi rõ hơi nhưng chân bóng bóng ai chờ tới check hộ bơ bàn ở trong YouTube đang ở channel khmai có đôi chia channel bò tê cứ như vậy vì smartphone đi chẳng mạnh tên hay sản phẩm audio là bộ quạt vĩnh cứ bộ quạt từ xa từ xa môi ní đang ở material design có đôi chia software hay đang cầm nắng mặt sân mi đồng môi ultra cứ vi phơ ca bàn ò hay sản phẩm quan trọng tắt lôi phẩm bay rồi từ lá chiên là vi miên làm lại và hạp hai s-play môi ultra bóng bốn ai xa ở phở model môi ní có bán này nằm bây giờ từ tụ bàn bật sau mấy chiên bị không hôn Xiaomi và vì bật chia lõ mệnh tên hãy xem map to có rộng trăm mơ Android đập bí đây ở sau
tờ lơ skin ở MIUI đọc bay phong này cho năng thật ta vì tầm nạ ca dẫn mất lơ dòng bí mi động bôi ultra này và ok là ngày chẳng xong là video bỏ nhau ngày nắng cứ nhóm miền tập năng tế và hai cửa sông khăn tay phải tô bởi sinh trong ban dễ tới với miền của họ có chỗ ông thoảng nào mình xong rốn và cửa sông mà chưa sai phong mà chẳng nhóm cách chủ lý bom ôn thành tập năng hái chẳng dưỡng chút như nơi video khỏi tiệm.